Та дырын мон лыктӥ видеоискусство отрядэ, и вообще асьмелэн ӵоже мон ужай режиссёр кадь. Милям потэ вал возьматэмы, кызьы яш но нылаш ярато ог-огзэсты. Мынам малпамея, милям пӧрмиз сое возьматыны, вань пиналъёс дыр валалозы, мае ми меском вал верамы. Ми доры лыктӥз вал актриса эктӥсьёс отрядысь, и со вал, ну, туж востэм нылаш, и куд-ог сценаосты со, ну, кепыраса шудӥз. Со самый главный проблема вал. Чаще всего мон за кадром. Мынам туж важный уже. Мыным яра ужаны камераен. Оказывается, чаще всего пӧрме озьы, тон малпаськод, со урод кадр, но со, в принципе, мукетъёсызлы яра. Технически сое шуг ӧвӧл сниматьтыны. Сое правильно лэсьтоно. И ӵемысь кӧня ке пол сниматьтоно, одӥг сценаез луэ. Куддыр, озьы шуом, косячить-то асьсэос операторъёс, куддыр актёръёс, тылын вырисьёс. Татын ми снимаем уже куинь-ньыль нунал. Ми кыӵе ке но коллективно ужаськомы, и как будто бы такое чувство, что тон ужаськод настоящей съёмочной группаен. Самой секыт со вал, ку духиен пазям. Сое секыт вал пуктыны, тыл вал бераз, ну, актёр берын. И улӥяз но вал, ну, со мае ке датчик. Кулэ вал ватыны лампочкаез актёрмы берын. Мон видеоискусство отрядын басьтӥ видеомонтажёр ужез. Малы ке шуоно, мон азьло но видеосты монтировать карисько вал, и малпасько вал, со вообще ик лякыт луоз. Лэсьтылӥсько видео вал, картинка бере картинка, и музыка фоновой понӥсько, нош татын ӧвӧл. Татын суредано луэ. Нырысьсэ со сыӵе секыт уг адскы, нош ку ачид кутскиськод лэсьтыны, со юнше секыт луэ. И тон солэсь должен пӧрмытыны шедевр, шуом.